Ráid clothair an sa agus tá sé gihíomhann ar fad tá sé anías ar fad ach Pean rud a bháin a bhar inme ná nach bhfuil idirlíon i léon líonra feic i léon ghlé na tatan isteach ní bhaith fiúháin in text gan idirlíon gan text agus Castóch raidió water maidin aber chuir fáin tómh sios castóch an raidió water agus bhí sa léamh mar gheall ar dhaoine go bhfuil an líon a dianta in na fhiacail acu go an líon a gut agus deirtar tá sé ráite faróíomh gur féidir miníochtaí raidió fe an suas tríd an líona a chaon fá gceachta agus chuir is san rudbeachsáil i chéile ag sin tinfáil agus dhéanach tá batterí tá sais cainre cheangail isteach go mán agus éon chábla dhéana sé bhecht dhéanach éon chábla bhecht agus so tá na líon tá scat a fíochail gomsa agus líon istigh ionta mar sin má chuir mé sin isteach Tá meach túsáin agat, Tá meach éon chailre agat go raibh an glóir ná an gló ná an uaim ná an turna seach ann agus bheith sé le plus an son agat agus bheith raidió agat níos. Ní deir mé hiile istáil sé leis. Ha? Leis sé bheith? Cuasaí sláinte agus socha cuasaí Ra mír bhaile.